Guten Tag, willkommen, bonjour, bienvenue pour Zollfrei libre de douane, votre magazine franco-allemand réalisé avec la chaîne Baden TV. Et c'est déjà la dernière de l'année. À Karlsruhe, l'heure est donc aux cérémonies de récompense. Ce week-end, c'est le prix Cult 2014 qui a été remis. Un prix culturel décerné par la Technologie Région de Karlsruhe qui réunit 11 villes autour de l'économie, la recherche de pointe et la technologie. Le thème, les cultures, la culture des réseaux. Les candidats avaient un mois pour faire parvenir leur contribution au jury. Au terme de plusieurs semaines de délibération, les 10 meilleurs se sont retrouvés à la Tollhaus de Karlsruhe. La diversité et la créativité des candidats a impressionné le jury et illustre le potentiel de la région. Es ist Kultur, es ist Sprache dabei, es ist Musik dabei, es sind natürlich die Blogs dabei. Ich glaube, dass die ganze Welt des Internets, dieser ganze Mikrokosmos, diese ganze Vielfalt, die können wir einfangen und auf unsere Region ein Stück weit eindampfen und konzentrieren. Mais seul un projet pouvait gagner et c'est le site des commémorations de la Première Guerre mondiale à Ettlingen qui l'a emporté. Pour sa créatrice d'origine anglaise, c'est une grande surprise. Ich bin sprachlos. Es fühlt sich ganz, ganz fantastisch an. Also die Arbeit hat sich gelohnt. Ja, es war sehr viel Arbeit und ich freue mich, dass die Geschichte von diesen meist jungen Männern und von diesen Quellen, die jetzt erschlossen sind, jetzt vielleicht weitergelesen wird. Ce site lie histoire et modernité et utilise Internet comme mémoire collective. Dass man dieses Medium verbinden kann mit der Realität, nicht nur mit der Gegenwart, sondern auch mit der Vergangenheit und dass man daraus Erkenntnisse schöpfen kann. Also hier ist für mich dieses neue Medium genutzt worden, um Geschichte, Gegenwart und Zukunft miteinander auf ganz überzeugende Weise zu verbinden. Régionalité, qualité, originalité, de quoi faire rimer technologie et culture. Karlsruhe toujours, et des réseaux informatiques, on passe au réseau urbain. Depuis quelques mois, la ville se retrouve saturée par les cars de touristes, mais aussi ceux qui relient les villes allemandes entre elles, de plus en plus populaires en raison de leur prix bas. Mais les infrastructures pour les accueillir ne sont plus adaptées. La question est à l'étude dans le dernier conseil municipal de l'année. Pendant 12 heures, chaque jour, un autocar arrive toutes les 4 minutes et demie à Karlsruhe. Cela fait pas loin de 200 cars par jour. Un synonyme de ville attractive mais qui pose de gros problèmes logistiques à Karlsruhe. Le parking à l'arrière de la gare n'est pas assez grand et se retrouve saturé rapidement. Le conseil municipal de mardi était consacré à cette question. La ville est à la recherche de solutions. Die Situation vor Ort ist extrem schwierig. Jeder, der schon mal dort war, weiß, diese enge Straße hinter dem Hauptbahnhof ist zu klein, um halt diese Riesenlinienbusse abzuwickeln. Wir müssen eine Veränderung auf jeden Fall herbeiführen. Und das Thema Busbahnhof, an welchem Standort, beschäftigt den Gemeinderat ja schon seit längerem. Voilà un an que les conseillers municipaux discutent de la nécessité d'une action rapide. Le maire était déjà conscient de la situation l'an dernier. Wir haben uns als Großstadt darauf einzustellen und hier aus meiner Sicht die Chance zu ergreifen, dass man Menschen, die auf dem Fernbusweg hierher kommen wollen oder auch hier umsteigen wollen, dass man denen ein kleines attraktives Stück Karlsruhe präsentiert und sie vielleicht dadurch auch motiviert, hier auch mal in der Stadt insgesamt vorbeizuschauen. Le conseil municipal a en tête un terrain pour construire une nouvelle station d'accueil des autobus. Man müsste halt nicht in dieses Nadelöhr hinterm Hauptbahnhof einfahren und dann wieder herausfahren, sondern man könnte das über das Gelände sehr zügig Richtung Autobahn und Südtangente abwickeln. Das ist der eine Punkt. Zum Zweiten, es wäre möglich, in Bauabschnitten dort zu entwickeln. La zone de la gare doit cependant rester accessible et attractive pour les entreprises. La décision sera bientôt prise. Fini avec une nouvelle réglementation européenne. Selon une directive entrée en vigueur le 13 décembre, toutes les étiquettes alimentaires doivent désormais identifier les allergènes présents dans les listes des ingrédients. Au menu, 14 d'entre eux, comme le gluten, l'arachide, le soja, les œufs ou le céleri. Premiers concernés, les restaurateurs. Les journalistes de Baden TV se sont rendus chez l'un d'entre eux, à Karlsruhe. Il est président du groupement des restaurateurs du Bade-Württemberg. Ici, elle est déjà suspendue, la carte des allergènes pouvant être présents dans les aliments. Cacahuètes, crustacés, lait, œufs, sulfite. Le restaurateur Waldemar Fretz était initialement contre cette législation. Tatsächlich ist es so, dass ca. 2% unserer Bürgerschaft sind mit so etwas belastet. Es gibt natürlich noch Randerscheinungen an solchen Unverträglichkeiten, sodass es vielleicht doch nahezu 20 oder 25% sind, die damit betroffen sind. Und wir haben einfach gedacht, es muss ja nicht sein, dass künftig eine Speisekarte
aussieht wie ein Beipackzettel von einem Arzneimittel, denn das ist mit Sicherheit nicht förderlich für unser Gewerbe. Ist auch noch nicht. Ich kenne noch keinen, der das kontrollieren will oder der das prüfen will. Also unsere Politiker haben da wieder mal, wie sie es immer tun, etwas zu schnell geschossen. Sur les étiquettes industrielles, la date de congélation devra aussi être précisée, ainsi que les huiles. Les consommateurs se montrent intéressés. Ich finde es ganz gut, wenn das aufgeführt wird. Ich habe einige Allergien. Ich bin zum Beispiel gegen Haselnuss allergisch. Und dann, ja, ist mir eigentlich wichtig zu wissen, was drin ist. Das Glück und habe keine Allergien, aber wenn man welche hat, ist es schon sinnvoll, dass man es weiß. Wenn es um Allergene geht, dann würde ich das schon sinnvoll finden, weil ich bin nämlich da stark betroffen davon. Also Allergiestoffe, gerade Haselnuss, wenn ich etwas mit Haselnuss bekomme, was ich nicht weiß, habe ich sofort Riesenprobleme. Aber wenn man das übertreibt, dass jeder Stoff da aufgeführt werden muss, ich glaube, das schaut sich kein Mensch an. De Marfret trouve cela excessif. Die Lebensmittelindustrie übernimmt unsere Ernährung. Ich würde denen den Part zuschieben. Diejenigen, die die Fertiggerichte essen, die sollen sich dann auch darum kümmern. Wir kochen noch frisch und wir wissen, was in unseren Materialien drin ist. Wurden Sie denn, weil Sie haben es ja jetzt hier schon alles vorbereitet, schon mal angesprochen von Gästen, was das jetzt ist? Ja, also das ist aber ganz, ganz minimal. Im Prinzip verschwinden die Gäste, wissen gar nicht damit umzugehen. Le règlement de l'Union européenne ne s'applique qu'aux entreprises et pas aux événements organisés par des bénévoles. Merci de nous avoir suivis. Direction alsace20.tv pour revoir cette émission ainsi que toutes les autres. Pour la version originale, c'est sur baden-tv.com que cela se passe. Je vous souhaite d'excellentes fêtes de fin d'année. On se retrouve en 2015. Tchuss!